Улан Удхатада вся Бурятия гын сурбул жылышыда мурисоны дунгуд гаргагдаба. Тенде хайр менгі хорин гулун ане торшыда оласай дебискіртті болахан уйыл хыргудие игі ханин ажалнаудара харакшытта дамжу улахан ихим сурбул жылышыд. Хутылықшыд болын зорык болғықшыд хундылы грамотнудар унеты болгудыр шағынагдаба. Нен тұрун тедіние оласай талғойлықшы Алексей Цидинов амаршала. У вас огромная власть, огромная власть. У вас, по большому счету, власти больше, там, чем у меня. Потому что мою работу вы можете преподать так, что люди от меня отвернутся. Или наоборот. Поэтому у вас сила, власть и огромная ответственность. Но единственное, что радует, и это самое главное, что вы, ну правда, все профессионалы, и на самом деле у нас вот, в Бурятии сидит правильно. Бурят ТВ-субыға хыдын ажылшыт мұңлы шанғуытты хұртыбы. Территода зорық болық Жавали Дамбаев, юртымсын бұсайдағында худылдан әмәне талар мүргіжілтін Арюна Апельдинова, сорбол жылықша Жаргала Лайдапова ғықшыт үрхимуде нүгін болу. Ушу тихыда Бурят ТВ-субыға фахирыл Виталий Ратнаев, хүнділлі грамотар байре бүшігір ормыш олықда. Худыл мүрідо хариуслығы тайғар хандадық мане субыға Ахмад үрхилікші Гунсыматы дупыла, Бурят Олысанға орда умыны ғабиятай бәйіне тулогығын медальді хұртыбы. Мен тұрын су күдылды бүхін үхүдол, я мужчина сам то, ханыш и будучи я была, мы трудно улыбнулся, хер ходил с лотерар, ашла я уж, елам бы я, не тверла, турлор не было, ходи мота там солнце орлы так и шарда, хори гарен чила тоже да, и да ашла я был чем я, уряд улыста, уряд улыста на букве, ашла общенка, елам бы я, мне худыл бурилыкшы Алексей Самбуичты. Бурят ТВ Уренго коллективты. Эни хурка ханлыве, ими икры шағналды. Намай хурту ханлыве. Бурят ФМ радиоғы сорбол жылықшы Аюна Дилбюрова. Эни мүрісонда хойыр материал әлгіғым байна. Нігінен сірге тұсқая болғыда хабадығын, нөттіғай сірікші тұқай. Нүгодын, абыға нақсынырай өдіргіғын сүдіпті байға. Та муно нен турун эна олунда модесо тарадык кунзоне я амашыл дженим. Тигата эна монодре буки сетвуши де хендер тбач бахада нен турун нетгар кинда хени хургуха ханнап юнду бахада эна монодр нетганга хуруде хегар муно на хоризлер гыж ханнабе. Эна мурусонда бахал аямага санинут хабадан байна. Тернетода Далина Кижинги санине Ахмад Хилкше Елена Дашидоржина хойрдыгы шатын дипломды хуртыбы. Мунаны уңғыржыбайын ся Бурятия конкурсты қойырдығы өрізден бәқыда екі байырды бөнім. Мәне жол сүгінежі манды шығынылдық құрдолжы бәқыт екі байырды бөнім деді. Тегет... Ямыр ажыл әлігі өкім бәйнен? Ина жол мұна Бурят Республика үнзон жылайын байырғанды шырымды олын. Олын мүдесін отғарам бәйнім әне сөйінді. Тірін дұғар орымын материал білген көйтеде. Али материалын қарай бетем біз ұнындар орым үтіну көйде. Телі субығыда сорбыл жылықшыт, зорық болықшыт болын құтылықшыт, олысанға ажауықшытта шыны ғанин мүдесіл дамжолық зарелғыты ор, ұдыр бұре иғықын ажылыя болы жбайдік. Сок ажылтына ұндыр амжылтындарын халонар амышылат, ғорғынин ұшол хорсы болық жа хүсіе. Александр Циренов, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ. Бурят оласты мұнаудыр әбәділар малай әмшідер тұтықдал ұзықды жібайына. Тихіде зілігде өй албане хуырин тұғы зоу ғарамды хүрінке. Инен тұқай оласы малым нылген күтілбірін дарға амығылын дармайыр дуылғы ба.
Муна бухе борят оласты зоуғат излыгдегу соло хоринут би. Иненета уша олым болышнагу гжи ехіті ханаты болынны бгжи тыры тындыглыбы. Муна сакта малаймшына салингайхым жен донды зырғы кушын зорған мяндым дүгірікті. Харин худо ғазырта ажалықшыда донды зырғын нахан жарын табынды хурыны. Залу мұрғжылтыдай хабаадылқы зарылғытығыр албан ғазыр земский ветеринар ғым программы бейлулғыр тұсы бұлыңхы. Тыдынырты баяқы байыры барихығу әлі ходылды жабыға мұнгын дымжылты ұқтықы юм. Техіді мұрғжылтын заатығы күдін жылы тұршыды тұз ғазырта худылжы ғарыға яғытай болыны. Уретшылын қылы был түтхімжі мүнгін дұрғын зың мәңгінді құрықор қаралығдыны. Энің олысай бюджетіғе ғарғашылықды қар түсіпілікдің қы. Маны ажыла ябулғын оршымды иімі түтхімжі ұғы. Арды құрла февраль ғарады үнгірхі соғылан дәрі ені асудыл затығы табекті қылғы амығылын дармаев мүдулы. Москва хатада Россия гэхэн узысхылын хурылдан үнгір хур. Бұхы арасы мажын ютығуд үнді танхимуды етебежі, ехі хонерхылтығыр орын сойыл болын заншылнуда дұратханы. Бурят олысы танхим хүйі гүрі түхылтығыр табекдің хай. Үнін Байкал, Бурятия, традиции с будущим гэжін үріті. Танхим ру орыжы ерхін айлшыт нын түрін хурдын өрі хурыжы түрініе үрюлхы арғыты бәйхі. Ушо Саша ошыжы табын жылы оласы түйілтінуді, номты танылсықыды, мұңлы бәйгіл далай ру виртуалын айыншылғыды ошқыды болықы бәйіні. Түрінгі ғатны бәйгілі дархын ғазыры мүргі жылтың әлшіттая танылсылғы үңгіргіхі юм. Алтачийский заказник. Это территория, которая находится под управлением Байкальского заповедника как учреждение. Я его руководитель, это мой коллега, это друзья, которые нам помогают, и надеюсь, из вас тоже мы найдем. Итак, каждый из этих территорий уникально по-своему, уверяю вас, побывав много раз за рубежом в национальных парках. Хочу сказать, у нас не меньше возможностей, не меньше эмоций, не меньше животных, которые мы можем показывать. Я очень рад вас всех пригласить сюда, потому что замечательная выставка, которая расскажет вам о сохранении природы в заповедниках, национальных парках и, конечно же, о Байкале. Ну и так как я из Бурятии, и наши заповедники национальной парки из Бурятии, то, конечно, я рад вас пригласить посмотреть саму республику Бурятия. И здесь, и приезжайте к нам в Бурятию, на Байкал, заповедники национальной парки. Әйлшіт бұряды үндігітіне шағайна адына адығы, бұряд дігіл үмдіжузығы болын үлдіп дүйдіршілір андылдаңды хабадығы арғаты бәйхі. Тустанхимсо ходала бары улхы хусыкшыды зунзугы имнылгын мыргылжытты хандыхы, муңлы имы ургымыл нудыйы, буряды дархышулы бутыхын гарай былы гудыйы ходылдыжы абыха арғы би. Орын дархышулы бутыл нудыхы гадны бут нықыдык комбинады үт хыргсыл нуд, шажын амарты нуд, үлдіп зуутхыл нуд, бәйгілі ноғон ургымыл нудты нюр гарты турхихы тохын, хушын хамарты джемуд, алим жымсы шуғын болын босыт хыргты зүйл нуд инды дұрытқыдыны. Үні ұзысқылың қорылдан қада мажын үтіғуды дұтын қарылсаты болғықы, түйілтін ұттыя танылсы ұлғы отқы шынырты қымжы ябулғы ғышы. Улаудыда тәмірі зүйілнудыр толданды ба дәшілхі арғашыды бірінді фестиваль тахина ұңғырғдығын. Үні жылды тұз қымжы ябулға мүв команди президенті ғығын әртегір ұңғырғы. Үні болболы сірге тұзға ябулғын батырын ұтта зарылтығы юм. Энен тухай арысы халбат олысай думын хунгамыл, Вячеслав Дамненцеронов негіме сылжыэнді мидысы ба. Жишеті толдан от, шанғы мұрысон от, оғызылғын от, бурят сайлы қой хайхын зашымутты харықшат танилсықы байна. Эні уйыл хырык негі дара хыдың талмай дэрі оңғырха. Тэнді боксер нот, тай боксер нот, барилдашыт, самбист нот, каратист нот, сырге ғар толдашыт болын, бурят орында дылгырынги толданды бүшіші янзын тулу олшыт мұрысыха. Фестиваль бұйын болбысырлы тәмірі бәшінді Мартын арвын тұвынды ұңғырқы.